Club Junta, building better Africa. Programu yetu ya mazuro uno leo soba 6 Machi 2025 lomwe lili la ichinaye yafikanso nthawi chimene somatilembera maganizo anu tidapereka mutu onena kuti kodi kwanu kufetereza wa AIP wadafika nanga budapindula nanga munagula nanga mbuzi zimene adalonjeza aboma kuti ayenera kuti ena akupasani mbuzi adakupasani. Tumizani maganizo anu pompano pa radio lomwe IT1 Omachomba nduvase limoni planta ya kulilongo kumzuzu ndatia nduvase niso moni ni khale pano tikutenga maganizo anu ndikudikira kuti mundivase maganizo anu wabwanji timveko izi. Aye pafika na ziko la Malawi pano pakhoza kungwauza akazako kuti tiye ndiyambe kulira amayi tiye ndiyambe kulira basi. Pafika ziko la Malawi panopa ndi ulamuliro wa Chakwera okhoza kungwauza akazako anako kuti tiye ndisonkhane apa tizingolira basi. Omutondoza nzaka asapezekeso yani anyumba iyo nkubwera nkumafusa kuti mukulira chani kuti tazingolira. Dinene chilunga mpafika ndi ulamuliro wa Chakwera panopa wina aliyense ofunika azingolira. Ambuye kunja kukamanja mmamawa upeza mavuto ali ndu utere upeza mavuto ali ndu pafika ziko la Chakwera kungwamba kulira ba. Koma bwanje mukuzindikira kunena kuti pa 16 September pakuyandikira tiri nkati momwemo moliramo tiri nkati momwemo mamavutomo tiri nkati momwemo tikupilira bendi mavuto kumadikirira pa 16 September kuti tikaone kuti tipanga bwanji ndi nduna za Chakwera ndi ma MP ya Chakwera. Tanthira mpira ndi SMS pompano pa radio lomwe ndikulankhula zimene zili kukhose kwanu kodi fetereza wa AIP chaka chino mwapasidwa kuchoka mu 2024 kufika mu 2025 mwapindula chani inuyo. Ndikudikira maganizo anu pano. Ndi mufandi kuhuseni kunena kuti transport chilambo akuziwisa kwa nonse amene mumampasira katundu kapananso kwa wonse amene ali makastoma lake kuti transport chilambo akhala kunyamuka ku dziko lino la Malawi kupita mdziko lija la South Africa. Ndi mufandi kuziwiseni nonse konse kumene inu muli nena kuti nthawi chakwana makamaka pa 10 March pamene so transport chilambo achoke ziko lino la Malawi kupita kuja ku South Africa. Ndi amamemeza nonse amene mmampasira katundu osiyanasiyana mpunga nyemba na ndolo china chilichonse chimene mukuganiza kuti chipite ku South Africa ngati cha business akuti muimbire phone chifukwa pa 10 March akhala kunyamuka kulowera muziko lija la South Africa. Komanso nonse amene muli ndi abale anu kaya ali ndi ma passport kaya alibe tamuimbirani chilambo atenge azipita nawo. Akuziwisanso makastoma onse amene amakhala ziko lija la South Africa kunena kuti mangani katundu wanu chifukwa akabwera kumeneko sachedwa yaye akhala kutolera katundu akangofika kunyamula katundu nkumabwereranso ku Malawi. Ndiyafuna kuziwisani nonse amene muli makastoma lake amene mampasira katundu mokhulupirika ndi mobweza ngongole
Blessings Chimangeni amene. Aduka kwera pamsana panjovu samati kunja kulibe mame. Ndinuole megeseka ndalama muli nazo zofuna moyo wanu zose ayi mumazipesa chinyumba yukulire mwano wasatu kujerera magali moto ndikwe yekwe alemegezeke kuye Atilandira nimone a DJ ne Patrick Sasamanja. abanjovu msamali kulibe mame Ndikuyankhulira kuno kusalima. muzalira bwana ilibe mwini chuma Tinene chilungamu boma la chakwera ndiraboza fetereza ngotibwadika pakamwa ngati ati pakangodo. kulondolera ndilo mwasa Palibe chimene chatithandiza kuno fetereza sanafike mmene ife timaganizira. Ambiri angopumula atalembedwa kuti alandire nawo fetereza amene. Indemfai makwera uchokera kwa Mulungu Ndipo pa 16 September pasala pang'ono ife tingokonzekera pamenepo. olana chonchi nangayena wakwa Akuti mukamva zindili paseli pakudikilira pa 16 September la. lelo mukudumba ngati mwana wa ng'ombe machulidwa kwa Harrison Kachimanga kuchokeranso boma la Thyolo. muzachedwa tembo analipo wasanu ningawa chamu Akuti landira nimone a DJ Munyanani ndimakunyadirani kwambiri. malelo walikuti noka muzifuse Kuno ku Thyolo tufetereza anabwera kamozi matumba 200 momo sanabwerenso. sekula ni mawindo magana ni mungopinda sofa yitu Kudali kukanganira motero kunoko chimanga chonse chamasula mpakana tikufuna apanso tiyambe kutafuna. mpingwalo Fetereza sanabwere motero kuti panopa tilibenso chiyembekezo. mwa bwana muja mwakaza wantu wangolira mwalo wandakapolo mwechani ya bwana wacholendo masiya chikali moto ukakwera chitanda joya konse kuja Atine Agnes Marupi kuchokeranso Phalombe. kumanda abana bwera DJ Munyanane umandibweresera maprogramu abwino kwambiri. nyumba ndicho mwechi Pitiriza ndipo Mulungu akhale kumbali yako. ile kumachedwa kumanda akupita kwa Mulungu Akuti ife pakwathupa padangobwera matumba ochepa ulendo umodzi kuchoka momwemo sanabwerenso fetereza kuno. Ndikunenatu Adimak imeneyi timayitchula kuti waluma. Ndipo anthu awa Mulungu akhululukire bolani nthawi ya Peter Muthalika anthu ankagula fetereza mpaka wina nkumamusunga ndikuthiranso chaka chobweracho. Akuti landiramoni DJ Munyanane ine mmese katuli konkuno kuchilazulo kwa TA Kadewere. Akuti ifetu chiyembekezo chathu panopa ngakhale mwatibweresera programu iyi koma ndikuona kuti chabwino palibe. Fetereza amene ife tinauzidwa kuti tizagula 4,000 nkanthu uja kunoko fetereza sanatifikire. Mainawo ndiye adatuluka monga mmuzi mwathu mudatuluka maina anthu 50 koma amene agula mwina akhoza kungokhala 5 kapena 9. Maina ali chetechete palibe amene wagula fetereza. DJ Munyanane landirani moni ine Lamek Malinga nkhotakota wa kumusi kuno kwambiri. Ati ndimakunyadirani a DJ pitirizani pamene.
ndati ndiperekeko maganizo anga apo pa radio lomwe. Fereleza adagula ndi anthu ochepa ambiri sadagule fereleza. Timati tikapita ankangotuza kuti network ena amauzidwa kuti maina awo mulibe mu system. Abandeza nyanya maigalanga nkonda mawo ambuye wanga bwerani tenda yasadziwika inu eti mpaka kumanda akati chinali chibayo champesera kunende koma siti kudandaula chifukwa nthawi ndiye yawathera panopa rifali akhala akuimba pinto lero ndi machana kumanda ena ango kwa pampando kwawo nkwawo gule kwawo basi nyanya ngati mulinu ansatu mwakwana komazatengeni mtemo uwoche mutafune akupita yawo akupita yawo ulendo akumanda ulendo uwo ulendo akumanda Chiuze zona kati uliopepela Chiuze zona malawa kulikila iwe Chiuze zona kati uliwachilungamo zonse zimafika nikuchokera pompano pa radio lomwe inu maganizo anu mukuti bwanji Zona isosi yosata Wanzeru iwasoli mantima Chilungamo chango Chomwe titakumbole Jeni mayankula kunena kuti transporter chirambo akunyamuka pa 10 Machi kwa nonse amene mungathe kumpasira katundu. Kapena muli ndi abale anu amene afuna kuti apite ku South Africa. Ali ndi mapassport ngakhalenso alibe mapassport. Kapena ali ndi passport koma ya overstay. Kambirana ndi transporter chirambo. Muli ndi mpunga nteza nyemba komanso ndi zina zotero koma mufuna zipite ku South Africa mukachite kumene ku business tamuimbira ndi transporter chirambo komanso akuziwisa nonse amene mmakhala dera lija la Rustenburg komanso Mpumalanga komanso dera lija lotchedwa Eastern Cape kuti konsekerani mangani katundu a chirambo akubwera kumene kusanyamula katundu kuti DJ Munyanani Landron Moni ine Martha Sokalienda boma lacha kwera ndi boma lonama limenenso amalawi sitizalikhulupiriranso ngakhale pa 16 September pano nkhani za fereleza zinayamba kuachinya kuchokera 2020 kuzafika mpaka na lero timaganiza kuti chaka chino chifukwa choti ndi cha kampeni mwina fereleza ati pasamolondolozeka koma palibe chimene chachitika akuti ndiye no chovotera changa ndachisunga malo abwino kwambiri ndifuna ndikaonese mbwaza Malawi wendiye mboni yanga Silanga Salekelele zotele iwe Abale yanga Mwina mawa ni Samawa Aisizi ziwika Mendima Uye akale nawe Usakobweka Taona kunja kukuda iwe Sikudikilabe Singapune kukona iwe akuti aulusi ati brother Rodine pa radio lomwe tima kunyadira kwambiri ine chikondi majiga kuchokeranso ku Ruchenza koma pano ndiri ku South Africa ndimafuna ndithirepo mulomo pa nkhani imene
kwathu kulutchenza abale anga sadapeze fetereza amene ndikafufuza abale anga onse palibe amene wagula fetereza amene koma mayina awo adatuluka. Ndiyapo ti nthawi yasala pang'ono apa pa 16 September pakubwera ndawuza mayi anga ndi abale anga kuti asayese kukavoteranso boma la MCP. Ngwatero amene chikondi Machika pano akuti ali ku South Africa, koma wauza abale ake kuti asakavotera kuti boma lache akwera. Ndizija ndimakamba koyamba zija kuti pafikana zikweri ngowauza abale ako kuti tonse pa kompani tiye tingoyamba kulira. Aneba akafunsa kuti mukulirira chani, kuti mavuto wasemwa aona. Uzuke mama ungopeza ichi chakwera, uzuke upeza ichi chakwera, usalire bwanji. Munali ndine one DJ Road ne munyanane bwanji likumaneso chamma 5:30 mazulo. Ndipepese kwa mtundu wa Malawi kuti sikhala 5:30 yae tikumane chamma 7:30. Chifukwa anzanga sonawali ndizochita zina afuna kukuwuzani zambiri apo, koma ine 7:30 ndibweranso tibwanyulane sopano apa tithyolane mafupa sopano. Ndatochomole mwandalewo ndapita twine ndapita twine wangangoza akazanga kuti tindiyambe kulira. Wanga kudikila